Tangsal horo khamwi thapla chakha musuk masa, maksini takhum tei makni tokno khobwi Jomborai Reangni khungsa guainok. Phiyaba guainogo hor nangmani ter manwi tikhlai narwkha tei makchuku musuk. Patimung tangsal hor diboro Bilonia thanani Josmura Reang para amchaio. Haino hai samung sitra tangnairokni yago tangsal hor diboro sokchawi rijakha Bilonia thanani Bharat Chandra Nagar blockni bisingo khobjaknai Josmura Reang para amchaini Jomborai Reang mungwi khoroksa Tiprasani guainok. Abo bai khamwi thapla chakha musuk masa, maksini takhum tei maknwi tok. Phiyaba guainogo hor nangmani ter manwi tikhlai narwkha tei makchuku musuk. Haiphano hor nangwi sago dukhu mankha tei makchuku musukrok. Yang tei khaksa phaising kisisani bagwi khamnani katikha guainok ganani bini tongthai nok. দাদা, আপনার নাম কি? আমার নাম সন্দীপ রিয়াং। জায়গাটার নাম কি? যশোমরা রিয়াংপাড়া। ঘরে আগুন লাগছে কিভাবে? এটা তো জানে না, মানে 1টার সময় আগুন লাগে গেছে, না মানুষ লাগাইছে না এমনি লাগাইছে, এটা তো জানে না। ঘরের ভিতরে কি কি ছিল? এখানে তো আছে, কলস আছে, থালা আছে, আর তারপরে গরু আছে। গরু কয়টা? গরু 10টা আছে। অনেকটা মারা গেছে নাকি? একটা মারা গেছে, আর তো চামড়া টামড়া ফুলিয়ে গেছে গই, পুড়ে গেছে অর্ধেক, আর মোরগ, হাঁস, ইয়া হাঁস সাতটা মরে গেছে, মোরগ দুইটা। Patimungni yagulo kwrak salphungo Bilonia thanao khlaijakha FIR. Phiyaba a patimungno twiwi uanama tei kwmangmao klaikha amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.